Mia pro asake wati bakha Dumboor ban sedana tip kitui pengai kesar matong sih nah ini ready tip sa paisi baini asal dorgo wati phime horsas wati phime bhai slip smoza gate kai than tong kaisa kaini kaisa te inghe mane tei phiok tong ta tei duita inghe tei phiok jai kita khaksa digi bune ona phungnai nai di ami tei khaksa digi tei phime tei bo tei asu sarau tei ba ni tei ras ni joto bai thang sarba ko tei ran thang tei watai ban thejak nimsi wati phajan ke problem yang Dumboor area wo tangai rok belai ke kosto kisar wati phajan ke tei lonai nai hai kosto malai